Tripura hasini hasa kami amchai berai neke Jwngjal bai kupuljan mang pili nukjago. Hamkrai kerei hamkrai khlai jagya lama kaham kerei nungjani ti kaham kerei. Congress hapang yaksi hapang musa khlai langliya. Abo Lukurogni koksilja mu simiya juda bodoltai mothoroni bo obahani koksilja mu. Phia kubi da lai thangnai hapang musa phana khlai langliya. Eba hni mana corruption bai buljangni bagida ti prasa kami amchayo hamkrai bagai thangma sep sabrok hamkrai ingliya sumu tabuk tong kosong Lukurogni nungjani tini biyal te thangphai lama hamya Jwngjal bai kelegjak mang pilik tini tubi phaikya luku buskango 19 amtoli gulaga tini Katharokat kamiwo tongnai Lukurogni Kothoma tini Lukurogni buskango tubujaka sawi manka 1974 bisiwo Katharokat kami khajangma jorani simi tini sik jora kaham tui kerei o amchayo hakone tui kerei chikonsa tui khorni tui khogunno nunglai asuk salkolok thangi ma tonglayo amchani Lukurog tuini simi Jwngjaliya o kami amchayo lamani thangphaibo Jwngjal amchayo wasai phano montri MLA MDC rok thangai na yakun main road by jotoi 1 km se haksa phia amchayo tuini biyal 1974 bisini simi tini sik jora hastiwa Congress CPIM APF BJP hapang phakya hapang slaijak phano hamkai slaijak tabo amchani Lukurog nayo tipra mothorno gobang bot dubui koplai khalai horkaba amchaini MDC khya thangi naithun tei kaham bai thangphai lamani kaham sepsap khlaidani ungthun obahane komung Lukurogni omo je tui rok manthokjak abo kubuja omo to kubunya omo tui manthokjak mani jefror para khajaka 74 sono 1974 afrun theke no aro tui manthokjak tongoni Congress phakya CPM phakya tabo IPF phakya abon pore kono tuni subida khajagya tabo sangabon nayo tabo je katal hapang khaifebeni tipra mothani ngai chini bubagaran sung bud duine pass khlai roka sung abon nayo je tabo chini amtoli golaga tini je MDC tawon no bono phai guri uinai ora naye akunyai tuni bag byabস্থা khlai nang thung omo chinmo santhang ge chinmo buingke taon hnu main road 1 kilometer sakaya or satui asuk asubida ngitung or kefono MDC ba phaya gi nini MLA ba phainya phaya kuno government bagai kun government theke kun phainya phejagya kun survey khaipejaya hake ma problem ngi to kefono sob saya chini nong paran boro ubujok to kroi lekha pora krima sung abon koyo tauk je katal hapang phai tongoni ab sarkano sung koyo taw phainya chingno kisa kosok sakawa saman jaga tuni bagai byabস্থা khlai nang thung water supply phono asno ang samane or muthaka an mungka sondiram de borma Katharokat Koloni PS Bisramgonj blog Jampui Sinor paro sanai kirinta Sinoro lama ka motamoti sakate inge kaham no ati khongnani nge to mura kosuma abono osubida abagini sungura tuinango watui pamtui jorawo hasam hapong lama rimi kaslebuna tima khogo bukhoksong bisi kolog rumui hakemang hakoro khreti khogoi tuinungi ma tongla jawo Bisramgonj PS bai khobjak Jampui jilla block Katharokat Koloni amchani Lukurog khunai naidi amchani bukoksong tamsaka tini sin srangsa tini bisingtui Lukurogni birman Jwngjal tin tirprasrokni bahai Jwngjal bopti Jwngjal gobang mani bisingo tini 19 amtoli golaga tini bisingo ADC village bai khobjak ajagao chini tirprasrokni birman nukjakha borok ni khokting sing khana lainai tini borokni tamo birman bopti birman borokni naisingmung tamo sanmung tanmo tamo abono sing khana lainai borok khoktingno phaidingke sing ang cameraman koini tir khai aning di phainen bagai borok tamo sanamusung borokni birman tamo borok wansung tamo borok tamno sanamusung am hairong sing phunuk layan camera yang tir phainen bagai mongko tamo sakadi Mr. Ande Brahma. Agati sungna musung mani kendrok tini oroje gola tui botrang khlai bas laijak amorok bahai boptui norok tam sana musung. Tuni baginta jengase kosta ke sarabasa saradin hakemang khogin ngi tong bamphar sarkar thangka hai thangka to phanjana tuni problem khlai rena kire kasabo hai khlai rena kire jeng kosta kan khwasam ko kasai
이 커그닝이 맞동 따블라겠지. 따- 수비자를 마야. mana sujug subidar maya ga tabuk to ketal government phaikya norok bo saimon hediba ba ketal edisi hapang bo phaikya aborok tabuk o tuirok ni nong to Jwngjal ga tuini Jwngjal bisu abor nok tam sanamo sungje o tuini Jwngjal o tuine 에 하니 bagini 정보 어떤 이 심이 판에서는 수비자를 클라지아래 만원 하이는 정보 아버는 산만다. ga o kami ga o kami ni mung khaitamo 아탈갓 콜로니. Katharokat Koloni 모자 한가인게 바탈리아가 ganil mung tam sakamo 미스터란 데브라마. restaurant ka chung hain hai chung sunglai penai bongni tebo borok tongo yang bas laijak om hai wati somoyo ko pino bahai ke nenglainai bahai ke borni tam sanai himnani phainani belai no cost am hai rok boptei kobuide ereng da boke 와티로 파게도 하리미고 저라이 그나이때 저라이네 그래 와티 처음에 캐서라이 뜨는데로 거기 많은 라이고 부사뜨이노 그러니까 또 이거서 제 발만 치면 또 거스터노 걸 가셔 반 가셔 딱또 걸 그래 과 그를 과니 때 거기 있는 거 동라이 자고 승 그러니까 아버는 승 거의 자자고 저또는 제 아버 동라이나 승 제사 카파는 승노 또 이바가 수비다 카이드지 아버는 안 거의 자자고 ni mung kai 소블럭이 되어마 sobuloki de ba no om hai ke no cost klai koi bosorok mai ke nengi ma tonglai kenaro ang to ora hamjok phaimani dui 5-6 বছর কাখনা যে sak phaimani ang to haike no ngai ma tongo je phaiman chimi kwa eba kol haike mangno taksu ja te phano subida koriko haike no khogoi ma ngai ma tong om kami ni mung kai Katharokat Koloni Katharokat Koloni na ke lukurok nor khnai ma khana bongni busu jorte Jwngjal borok ni no sudut problem tuini simda na ke lama oda om hai rok te lama bo problem no tuini bogoi bo problem no hapong hatai kai wate phaike tuirim lama dei mi khogoi ma nang usang om hai ke problem ngi tong ta om bai busu rok nok sal nong ni salo oneng no salo hatung kosong ma kai lama kolong ma hembe khogoi ma nang lai usang basa botei teino ga tu kuna rok ke bopte ora tu tukunan orang tuklayo i bantiro mo o jagaro no sara gulo ka hakan te tukoi ma thanglayo bosaro matogo customer sa hakan tukoi ma tanglayo sang ke norok nugiman khana khapangni lukurok ba nai tongnai sin srang sati ba nai tongnai om haike hapangni jotto lukurok nugui tongna norok sin srang sati ni bisingtei borok ba haike nengi ma tong watei pamtei om haike no hak kasleoi tamsra up down khai mora kolokma farangai om haike no khogai lama hasalma cost khlaima tonglai honi bong khukti norok khnaka taibo bori Jwngjal kre tokunani haike lama bongni amo problem समस्या belai no keboba om haike no chini kobangma tini o jaga simi kobangma jaga no om haike chini tirpasor ni Jwngjal kobangma tongo abon bisingo bahaino tini borokni aro bahaino Jwngjal nukjakha abon bagai chini srang jati nai tongnai rokno chung koina musungo ba kebo chini nai tongnai tuidul tongnai hapang borokno dati o tui rokno subida chari rekha chini srang jati bisiti chung omono koyo tei kaisa swngnamo chungmani ke omo bahaino takai sungnai phaidiya abo bo swngnamo chungo omo je norok tui khok tong phaimani abo norok pai busuk sal sungbai to hasalno isa hasalo ta hasan loko chokana nango gani ni mong kai tamo pujuti debalma putu de berma norok o jaga salburum burum haike tui khogai nung tonglai jokna hakin manong ta salburum burum no watei pantoi ge norok tak tam nai sorkan than tam sanamo chung chung sorkan thani koine musungo sungno toiri dehni tei mane tui nango norok mane tui ni subida khlai redi mm tai kono problem da tong problem bahan ta lama bo hamya hasan bako chungma aron problem ta chinbo age hambai sini joto lukurokno nai tongnai rokno sini srang satini bisingtei om haike no sini borok ni Jwngjal paileya om hain tongo gendong nai tongni tep srang satini bisingtei norong sungte phungnai amon besang rogo te hambai teinite mungsa mung ongkhal langma kaham sakdu mangduk bai kathang tongnani hingke kaham tuiningna nango phia tiprasa kami amsayo ti kaham busuk joratei Jwngjal abo kok thasebe sawo sabaya edisi amsayo katal hapang phaikya lukurni khakumung gobang ma imang lai thangnai hapang mungsa khlaya phano tabuni hapangle mungsasikle kaham khlainai obuti khakumung tabung jorawo tiprasa lukurni khawo o imang o khakamung busuba kubui ungno jora koksanai